Okey, sekarang ni kita akan tengok subtopik 1.4.3 iaitu area of a region. So, yang pertama sekali kita akan tengok area between the curve and the x-axis. So, the area under a curve can be computed using definite integration. So, dia punya formal definition adalah if f is continuous throughout A to B, then the area of the region between the curve y equals to fx and the x-axis from x equals to A, ini adalah dia punya lower limit, to x equals to B, dia punya upper limit, is given by, okay, ini adalah rumus dia. So basically dia hanyalah definite integral. Yang penting kita kena determine dia punya lower limit dan upper limit, dan juga di mana kedudukan area tersebut. Sebabnya area is always positive, tetapi kita akan dapat negative value kalau area itu berada di bahagian bawah x-axis. So ini adalah area yang positif, ini adalah area yang negatif, tetapi area tiada yang negatif, so kita kena moduluskan dia. Okay, so kalau kamu lukis, kamu dapat di bahagian atas x-axis, kamu akan confirm dapat yang positif. Tetapi kalau kamu lukis tu, okay, dia berada di bahagian bawah x-axis, kita kena moduluskan dia sebab nanti kita akan dapat jawapan yang negatif. So kita teruskan dengan kita punya example 9, soalan nombor 1 dahulu. So di sini cakap find the areas enclosed. Enclosed maksudnya ditutupi, okay, ataupun bound by the x-axis and the following curve and straight line. So yang mana curve? Curve adalah yang ini, y equals to x square plus 3. Yang mana straight line? Yang ini, x equals to negative 1 and x equals to 2. So jom kita tengok macam mana nak selesaikan soalan ni. So yang pertama sekali adalah kamu kena lukis graf. So untuk lukis graf, kamu kena rujuk balik chapter 5 pada sem yang lepas. Okay, biasanya graf yang dia gunakan adalah graf yang simple-simple saja. Contohnya x square, linear, yang simple-simple je. So kamu sepatutnya boleh lukislah graf yang simple-simple sahaja. So kalau kita tengok sini, kita ada y equals to x square plus 3. So saya akan lukis dulu. So y equals to x3 adalah graf kuadratik yang dia naik ke atas 3 unit. So saya akan buat macam ni. Okay, so ini adalah graf. Sini adalah 3. So ini adalah graf y equals to x square plus 3. Kemudian straight line x equals to negative 1. Bermaksud kita ada straight line kat sini. Okay, ini adalah x equals to negative 1. So sini negative 1. Kemudian x equals to 2. So macam ni. So ini adalah garisan x equals to 2. Sini 2. So mana area dia? Okay, kalau kita tengok soalan, find the area enclosed by apa? Yang pertama adalah x-axis, yang kedua adalah curve, yang ketiga adalah straight line. So kalau kita tengok kita punya lukisan kat sini, yang ini adalah kita punya curve, yang ini adalah kita punya line, dan ini adalah kita punya x-axis. So area dia kat mana? Area dia adalah dekat sini. Okay, so inilah area yang kita nak cari. So ini di bahagian atas x-axis, so kita tak perlu letak modulus lah. Okay, kita akan dapat jawapan yang positif nanti. So area akan jadi integrate, function dia apa? X square plus 3. Daripada mana ke mana? Daripada negatif 1 sampai 2. So kita letak sini daripada negatif 1 sampai 2. So integrate ni, kita masuk nilai, kita akan dapat dia punya jawapan akhir plus 3x. So ini adalah daripada negatif 1 sampai 2. Kemudian kita substitute nilai. So kita akan dapat 2 cube over 3 plus 3 times 2 minus negative 1 cube over 3 plus 3 times negative 1. So bila kita tekan calculator, kita akan dapat di sini adalah 26/3 tambah 10/3, which is jawapan dia adalah 12 unit square. Okay, untuk area kita akan gunakan square, kalau volume cube. So unit ni kena letak ke tak? Lebih baik kalau kamu letak. Okay, letak aja unit square, sebab ini dia tak bagi tahu unit dia apa, cm ke meter ke. So kita letak unit. So ini adalah area, so dia adalah unit square. Kemudian kita akan pergi kepada soalan B. Okay, sama juga, find the area enclosed by x-axis. Okay, so sini saya akan letaklah x-axis, kemudian the curve and straight lines. Ada dua straight lines kat sini.
So yang pertama kita kena lukis. Okay, so saya akan lukis dulu. Baik, ini adalah graf X cube yang negatif. So X cube adalah S yang terbalik macam ni. Okay, dia punya basic graph dia S yang terbalik. So bila negatif, kita akan terbalikkan dia. Kita akan reflect pada X axis. So dia akan jadi macam ni. Kemudian dia bergerak ke atas 8 unit. So dia akan jadi naik atas 8 unit, lebih kurang macam ni lah. Okay, so saya akan lukis kat sini. Okay, so inilah graf kita, y equals to 8 minus x cube. So di sini adalah 8. Kemudian dia cakap straight lines daripada negatif 3. So ini adalah straight line, x equals to negative 3. So sini negative 3. Kemudian straight line x equals to 3. Baik, di sini saya nak tahu apa saya punya x-intercept ni, supaya saya boleh tahu x equals to 3 ni berada dekat sini ataupun dekat sini. Okay, so kita kena tengok dulu x-intercept dia. So x-intercept adalah apabila y equals to 0. So 0 equals to 8 minus x cube. So x cube equals to 8. So x equals to 2. So meaning that dekat sini adalah 2. So saya punya x equals to 3 adalah dekat mana? Dekat sini. Okay, so ini adalah saya punya x equals to 3. Meaning that area kita dekat mana? Area kita adalah bounded by kita punya curve ni. Okay, curve ni. Kemudian x-axis, okay, di sini. Kemudian line x equals to 3 dan juga x equals to negative 3. So sekarang ni kita akan dapat area dia adalah dekat sini. So yang pertama adalah area yang dekat atas x-axis. Kita namakan dia A1 lah. Okay, A1. Kemudian di sini adalah area yang kedua. Kita namakan dia A2. Okay. Sini adalah A1 dan A2. Kenapa kena pisahkan? Sebab nilai dekat sini nanti kita akan dapat positif. Nilai dekat sini kita akan dapat negatif nanti. So kita buat satu per satu. Baik, yang pertama adalah A1 dulu. Okay, so A1 kita akan integrate y. Okay, integrate y. So y adalah sama dengan 8 minus x cube. 8 minus x cube. Kemudian ini adalah daripada negatif 3 sampai 2. So ini adalah dx. Okay, with respect to x. Saya lupa nak bagi tahu. Baik, kalau kita integrate with respect to x, katakan saya punya graph adalah macam ni. Okay, kalau kita integrate with respect to x, kita akan dapat dekat bawah ni lah. Okay, daripada curve sampai x-axis. Katakan kalau saya integrate, okay, ni with respect to x. Katakan saya ada graf macam ni. Kalau saya nak integrate with respect to y, graf dia ke mana? Dia bukannya jadi ke bawah macam tu ataupun bawah sini. Dia akan jadi ke bawah macam ni. Okey, dekat y axis. Okey, ini tak lebih lah. Okey, dia sampai sini. Ini adalah with respect to y. Okey, dia bawah dia ni akan jadi y. Ini with respect to x, bawah dia tu akan jadi x. So ini kena faham dululah. Sebab nanti ada juga dia akan suruh kamu integrate with respect to y. Okey, kita sambung pada soalan kita. So ini akan jadi apa? 8x minus x to the power of 4 over 4 from negative 3 to 2. So kita substitute nilai, kita akan dapat jawapan dia adalah, okey, ni substitute ni kamu kena tunjukkan jalan kerja dia. So ini tolak 8 negatif 3 tolak dengan negatif 3 kuasa 4 per 4. So ini kamu akan dapat jawapan dia adalah 16 tolak 4. Di sini adalah negatif 24 tolak 81 per 4. So untuk area yang pertama ni kita akan dapat jawapan dia adalah 225 per 4 unit square. Belum habis lagi. Kemudian area yang kedua. Okey, area yang kedua. Okey, ni saya padam sebab bukannya jawapan akhir. So area yang kedua adalah kita akan integrate, okey, function yang sama juga, iaitu 8 minus x cube dx. Cumanya kita punya lower limit akan jadi 2. Kita punya upper limit akan jadi 3. Kemudian kita akan moduluskan dia. Sebab kalau tak nanti kita akan dapat jawapan yang negatif. So kita teruskan. Okay, kita integrate macam biasa. So ax minus x to the power 4 over 4 from 2 to 3. Okay, ini modulus. Kemudian
Kita substitute, okey, kita akan dapat, okey, substitute kena tunjuk jalan kerja. So 8 darab 3 tolak 3 kuasa 4 per 4 tolak dengan 8 darab 2 tolak 2 kuasa 4 per 4. Ini semua modulus. Kemudian ini kita akan dapat jawapan dia adalah 24 tolak 81 per 4 tolak 16 tolak 4. So modulus lagi. Kemudian ini kita akan dapat jawapan dia adalah negatif 33 per 4. So disebabkan dia modulus, kita akan positifkan dia. So ini adalah unit square. So total area untuk soalan ini, okay, soalan B ni adalah kita akan tambahlah kedua-dua area tu. So area 1 tambah area 2. So ini adalah sama dengan 225 per 4 tambah 33 per 4. So ini adalah sama dengan 64.5 unit square. Okey, selesai. So kalau kamu tengok kat sini, kita punya area 1 dia punya nilai adalah besar. Okey, kita punya area tu dia punya nilai adalah kecil. So betul lah dengan kita punya lukisan di sini. Okey, yang ini besar, yang ini kecil. Okey, so selesai untuk soalan B. Okey, so selesai kita punya video untuk kali ini. Kita jumpa pada next video. Okey, itu saja. Thank you guys.